Jocelyne Langlois. J'aurais solo vote. Félix Leclerc. Bonsoir. Bonsoir. J'ai emprunté des livres à la bibliothèque. Je me disais, Félix Leclerc, tout le monde emprunte ça. Ben non, je regarde les dates. Non. 1994, 1995. Oui. La dernière sortie. Est-ce que c'était indiqué à l'intérieur du livre? Oui. Ah, imagine, je crois que parce que maintenant c'est devenu numérisé. Oui. Alors, celui-là est numérisé, mais les autres le sont. Imagine, moi j'ai remarqué ça aussi à la bibliothèque Marie-Vité, c'est pas des recueils qui sortent beaucoup. J'en ai profité, j'ai emprunté un d'Éric que j'avais déjà. Alors, je suis pas une chanteuse. J'ai sorti j'ai emprunté plusieurs petits cahiers de Félix, mais finalement, je me suis laissée séduire par un classique que je ne vais pas chanter, parce que je ne suis pas une chanteuse. Tania aurait pu très bien le faire, un grand classique qui est Bozo, que je vais lire tout simplement. C'est écrit un petit peu petit pour l'âge que j'ai. Oups. OK. Dans un marais de gens mauvais, il y avait un vieux château au long rideau dans l'eau. Dans le château, il y avait Bozo, le fils du matelot, maître séant de ce palais branlant. Par le hublot de son château, Bozo voyait entrer ses invités poudrés, de vieilles rosses, traînant carrosse et la fée Carabosse. Tous y étaient, moins celle qu'il voulait. Vous devinez que cette histoire est triste à boire, puisque Bozo, le fils du lieu, est amoureux. Celle qu'il aime n'est pas venue, c'est tout entendu. Comprenez ça, elle n'existe pas. Ni le château au long rideau dans l'eau, ni musicien vêtu de lin très fin. Il n'y a que Bozo vêtu de peau, le fils de matelot, qui joue dans l'eau avec un vieux radeau. Si vous passez par ce pays la nuit, il y a un fanal comme un signal de balle. Dansez, chantez, bras enlacés, afin de consoler pauvre Bozo, pleurant sur son radeau. Par le plus pur des hasards, dans mon recueil, j'ai commencé à l'écrire à Baie-Saint-Paul, après avoir été à la Malbaie, après avoir visité l'île d'Orléans. Il y a un texte qui est venu, qui s'appelle Félixité, que Yvon d'Anjou avait interprété récemment, mais il avait compris Félixité. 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 Mais moi, je vais lire Félixité. C'est ceux qui vont dans le jour de concours. Le jouisseur de vie ne se questionne pas sur le sens profond de la vie. Il attire, prend, savourant pleinement ce qu'il a donné en sourdine pour mieux entendre en retour la symphonie chantée par sa dulcinée. Il fête sa vie en célébrant chaque jour son amour pour sa bien-aimée, sa passion sans détour, sa fidélité jamais trahie. Qu'elle aime donc son jouisseur de vie.
Avec lui, le quotidien s'efface. Elle peut enfin cuisiner sans sentir qu'elle se met les pieds dans les plats. Leur passion les fait chevaucher sur des montagnes russes à coups de vodka Smirnoff et s'envoler en court séjour à la Barbade en cavalcade à coups de rasade de Capitaine Morgan. Elle les aime bruns et ambrés, ses drinks, ses apéros, ses restos, ses repos, repus après le repas. Avec lui, aucun. Divine bouteille, sans biberon ni tétine. La liberté sans bébé, quoi. Amour libre, sans fœtus, sans ADN, sans gêne, sensuel, sentinelle du fou du roi. Fou d'elle et de falafel, sans falbala ni patatras. En tout cas, il y a longtemps qu'ils s'aiment, jamais n'oublie de s'aimer. Ils s'aiment sans récolter de tempêtes, contre vents et marées, en s'étrivant de temps en temps. Il lui écrit derrière le paravent dorénavant. Il s'enlace en un nœud coulant, se tortille, s'entortille et frétille de plaisir, tels des tortillas torrides. Il s'enlace, sans lacet, sans menace, menu menottes qui se frottent. Pieds nus dès l'aube, ils écoutent sans se lasser les vieilles tounes égratignées de Félix, leur bien-aimé. Leur félixité les remue, ils ont le clair dans le sang. Alors, pour garder leur feeling vivant, ils se piquent régulièrement aux aiguilles de gramophone de 33 à 45 fois par jour. Quelle veine! Ils font l'amour en poète lorsqu'ils s'étreignent, confondant mots, sens, caresses et tendresse. Ils transcendent le temps en s'aimant, en s'animant, en s'animalisant, en s'électrisant aux atomes crochus.